Шанчӑклӑ юлташ темле мулран та хаклӑрах. Тусу этем пулсан та, йытӑ пулсан та. Кил-ҫуртсӑр тӑрса юлнӑ анчӑксем шанчӑкне ҫухатмасӑр пулас хуҫисене кӗтеҫҫӗ. Шупашкарти чӗрчунсене пулӑшакан центр тӑватӑ ураллӑ туссене хуҫаллӑ тӑвас тесе черетлӗ акци ирттерчӗ. Ку Робин ятлӑ. Йытӑ 3 ҫулта. Анчах та вӑл хуҫасӑр тата килсӗр-ҫуртсӑр. Ҫапла пулать, ҫынсем хӑйсен йыттисене пӑрахаҫҫӗ. Кун пирки калама та хурлӑхлӑ. Хуҫасӑр чӗрчунсене пулӑшакан центр пурне те йышӑнать. Халӗ Робин тата унӑн тусӗсем кашни кунах тутлӑ апат ҫиеҫҫӗ, вӗсен пурӑнмалли кӗтес те пур. Анчах та юратнӑ кил хуҫин ӑшшине нимӗн те ҫитмест. Хуҫасӑр чӗрчунсен ҫемьесене лекме шанчӑк пур. Кунашкал акцисен вӑхӑтӗнче йытӑсемпе калаҫма, вӗсен кӑмӑл-туйӑмне пӗлме пултаратӑр. Пур чӗрчунӑн та ветеринари паспорчӗ пур, вӗсене прививка тунӑ. Акци кунӗнче 4 йытӑ ҫури хуҫаллӑ пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.